IDP singna pisoina isai sagi relief camp da sirin protest pangthok pa sida ekoi ge leingak na thoi usitadana sangai festival ase makhata na pangthok labani na ekoi hayeng dagi auraga relief camp sing da ekoi icham chamna sirin protest pangthok amba ase ekoi mapan thoga ekoi lambi lamjau da ekoi sirin protest amasung makhal makha kya gi khongjang jangjal lagani aduna leiba CSO amasung mera pai bi singna IDP sing bunung sibire hairaga ekoi gi mateng pangbiu amasung saruk yabiu sozo pibiu haidana lebang miam yum hamda khanganjari IDP sing na pisoina isai sagi relief camp da sirin protest pangthok pa sida ekoi gi leingak na thoi usitadana sangai festival ase makhata na pangthok labani na ekoi hayeng dagi auraga relief camp sing da ekoi icham chamna sirin protest pangthok amba ase ekoi mapan thoga ekoi lambi lamjau da ekoi sirin protest amasung makhal makha kya gi khongjang jangjal lagani aduna leiba CSO amasung mera pai bi singna IDP sing bunung sibire hairaga ekoi gi mateng pangbiu amasung saruk yabiu sozo pibiu haidana lebang miam yum hamda khanganjari